Are, pwdin Taffi Sticlyd, neu sticky toffee pwdin. Mae'r ddoi yn blasu'r un peth. Wi yn eitha licio Rysait yma, a mae lot o wahanol fathau o Rysait sy'n gael ar gyfer y pwdin yma, felly diwyswch Rysait sy'n siwtio chi, ond mae hwn yn gweithio i fi. Peth cyntaf wi eisiau gwneud yw rhoi dŵr berw dros y datys yma, jyst mwyn meddalu nhw chydig bach. Felly, nawr mewn hyn, mae'r datys yma wedi cael ei dorri, mae wedi cael ei cwarteri. At hwn, dŵr berw, essence coffi, chydig o fanila extract. Mae hwn yn well na'r essence, mae mwy o flas yn hwn. Smash da hwnna. Dwi eisiau rhoi chydig o bicarb, a mae hwn yn mynd i helpu i dorri lawr ansawdd y datys, fe bod nhw'n mynd lot mwy llyfn tra bod nhw yn y gacen. Ac o fan hyn i wedi gwir, mae'r term sticky yn dod, achos mae rhain yn mynd yn sticlyd iawn nawr, unwaith bod nhw'n dechrau cael ei goginio, achos y siwgr sy'n nhw. Cymysgu'r cyfan gyda ffeiriant a'i giron dda. Ychwanegu 2 wy, 1 ar y tro, a'i gymysgu fewn yn ara deg. Nawr, pidwch y poeni fan hyn os yw yn dechrau gwahanu, achos unwaith y blawd i fewn, mae hwnna'n mynd i dynnu'r cyfan yn ôl at ei gilydd. Ar unwaith mae'r gymysgedd yn barod, i drosglwyddo i'r tiniau sydd wedi urod y fenyn. Nawr, pan ych chi'n llenwi'r tiniau, pidwch y llenwi nhw'r top achos maen nhw'n mynd i godi. Jyst llenwi nhw rhyw 3/4 llawn a byddwn nhw'n berffaith. Mae rhain angen rhyw 15 i 20 munud yn y ffwrn yn ddibynnol ar maint y tiniau. Nawr, at y saws, a mae'r saws yma yn rwydd. Ond dwi'n rhoi twist bach Nadoligaidd i'r saws yma, achos fan hyn mae gen i ffrwythau sydd wedi mwydo dros nos mewn whisky. Felly maen nhw wedi chwyddo, a mae yna lot o flas yn rhoi nawr. Ac i wedi gwir, hwn falle sy'n rhoi'r blas Nadoligaidd i'r peth. Ddim y gacen, ond y saws i fynd efo fe. Yn syml, rhoi siwgr brown ar menyn mewn ffrimpan a'i adael i doddi. Joch reit dda o chwisgi Cymreig a byddwch yn ofalus wrth losgi'r alcohol. Ychwanegu'r hufen dwbl a'i gymysgu ac yna rhoi'r cinnamon, cnau a'r ffrwythau fewn i'r saws. A dyna fe, pwdin Taffi Sticlyd Nadoligaidd, blasus tu hwnt.